Адэкӏэ пытщэнт. ونرى الصلاة خلف ونرى ونرى الصلاة ونرى الصلاة خلف كل بر وفاجر من أهل القبلة وعلى من مات منهم. Къиблэ ӏыхьлыхэм ящыщмэ, цӏыхуфӏми цӏыху ӏейми нэмэз дэщӏын хуейуэ, дунейм ехыжа нэужьи жэназы нэмэз тещӏэн хуейуэ къыдолъытэ. Мис ари أهل السنة والجماعة ди гупсысэкӏэм, ди фӏэщхъуныгъэм щыщщ, Тӏэхьауи رحمه الله. Нэмэз дэщӏынымрэ нэмэз тещӏэнымрэ теухуауэ. Хэти дыдощӏ жиӏэурэ ӏиман бгъэдэлъу щытмэ, хэти тыдощӏэ абы ӏиман бгъэдэлъу щытмэ. Ара зытетыр أهل السنة والجماعة. Цӏыхуфӏыр гурыӏуэгъуэ, Аллахь Тэхьэлам къабзэу бгъэдэт и фардкӏи, суннэткӏи зыхуэсакъыжрэ цӏыху ӏейр мис атӏэ жыхуэтӏа гуэныхьышхуэхэм ящыщ гуэр бгъэдэлъу щытрэ нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, мис а фасикъ, де фаджир жиӏа, ауэ фасикъ жиӏэри икӏи хуокӏуэ абы. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, мыбдежым де къыхигъэщыр Тӏэхьауи رحمه الله мэжджыт щыӏэ, имам иӏэ мэжджыт щыӏэмэ, абдежым де джэмаат нэмэзыр епхьэлӏэу муслъымэнхэр зэхыхьэу зы имамым нэмэз дащӏу, мис апхуэдэу зэрыӏыгъыу, зэрызэрыӏыгъыр абы къигъэлъагъуэу, мис апхуэдэу екӏуэкӏын хуейуэра. Ауэ языныкъуэм и дей а уи япэ итыр а нэхъыфӏхэм щыщрэ, нэхъ щапхъэу ягъэлъагъуэхэм щымыщу къыщыщӏэкӏ щыӏэ. Мис ауэдэм и дей а ди япэ итыр мыуэдэщ жыпӏэу нэмэз щӏыныр е мэжджыт кӏуэныр къэбгъанэ хъуну? Хьэуэ, къэдгъанэкъым, жиӏэурэ атӏэ дыдощӏ. Щӏыдэтщӏым и щхьэусыгъуэр сыт? Абы теухуауэ нэхъ зэпкърыхауэ. Япэрауэ, цӏыху нэмэз мис ауэдэу зыдэпщӏыр а имамыр езым и фӏэщхъуныгъэ теухуауэ е бидгьэ нэгъуэщӏ теухуауэ е гуэныхь гуэр теухуауэ зыри думыщӏу щытмэ, зыри хэпщӏыкӏым и ӏуэхум зытетым. Ауэдэм дауэ дызэрегупсысыр? Фӏы и лъэныкъуэкӏэ дызэрегупсысыр. Армырауэ, ауэдэ имамыр дгъэтӏысу уэ уи дуней тетыкӏэр сыт, уи гупсысэкӏэр сыт, уи фӏэщхъуныгъэр сыт жытӏэу и ӏуэхур зэхэдгъэкӏыу итӏанэ нэмэз дэтщӏын хуейуэ, нэгъуэщӏу мыхъуну къакӏуэрэ ауэдэу зыщӏыпӏэ и дей. Зыщӏыпӏэ и дей ауэдэ къыхэщым. Атӏэ ауэдэ цӏыхур цӏыху щӏэхъума, зи ӏуэхур щӏэхъума, щэхуу щыт цӏыху жыхуаӏэращи, ауэдэ уэ къыщӏэбгъэщыну, ауэдэр зэхэбгъэкӏыну зыми и пщэ къыдилъхьаӏым икӏи уи къалэнкъым ар. Уеблэмэ цӏыхур и фӏэщхъуныгъэкӏэ бгъэунэхуныр ар щымыӏауэ иужькӏэ къежьауэ мис а бидгьэхэм щыщу жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Имам Аль-Бухари رحمه الله Ирак лъэныкъуэмкӏэ щыкӏуам щыгъуэ ягъэтӏысри, мыбы теухуауэ сыт уи гупсысэкӏэр, мыбы теухуауэ сыт уи гупсысэкӏэр жари ягъэунэхуну ягъэтӏысауэ щытащ. Ауэ ирахулӏэри, мыра сэ си гупсысэкӏэр, мыра сэ си еплъыкӏэр, апхуэдэуи ущӏэупщӏэныр бидгьэхэм ящыщщ жерикӏ къыжриӏауэ щытащ. Нэгъуэщӏ щапхъэ куэди щыӏэщ абы теухуауэ. Ибн Аби Хьатим жерикӏи зы хьэдис щӏэныгъэлӏышхуэ гуэр щыӏа абы хьэдис цӏыхум щажриӏэжым и дей япэщӏыкӏэ и ӏуэхур зытетыр къищӏэти, итӏанэ хьэдисыр яжриӏэжурат жаӏэ. Ауэ ар адэ жыхуэтӏэм хиубыдэрэ, хьэмэрэ нэгъуэщӏ ар къызыхихыр хиубыдэу къапщтэу щытмэ, ар хуагъэдэхаӏым щӏэныгъэлӏым, а лъэныкъуэмкӏэ къапщтэу щытмэ, щӏэныгъэлӏхэм хуагъэдэха. Атӏэ имам Ибн Аби Хьатим хьэдис теухуауэ имаму щыта. пщӏэи худощӏ, ауэ а ищӏар къыдэтщтэкъым. Икӏи зы щӏэныгъэлӏ тепсэлъыхьт абы. Атӏэ къэкӏуам хэти ирехъу хьэдисыр жыдоӏэжри, фӏы зигу илъым и гур къигъэунэхуну а хьэдисым, ӏей зигу илъым и гур пщтыр къищӏынущ жаӏэ а хьэдисым. Ар ара? Ауэ и ӏуэхур зэхэкӏауэ бидгьэ гуэрым тету, а бидгьэм тетым и мызакъуэу абы цӏыхухэр къыхуриджэу, е зэрыжытӏауэ мис а фасикъ зыхужаӏэ хуэдэу щыту, гуэныхьышхуэхэр мыукӏытэжу, илэжьу, мис апхуэдэу щыту щытмэ имамыр, ауэ ар а имамыр уэраӏым зыгъэувар. Накӏуэ, дэкӏи нэмэз дыгъэщӏ жыпӏэу апхуэдэу щыт имаму щытым, атӏэ ягъэувауэ щыт имаму щыт. Абы думыщӏу щытмэ, уи джумгьэр блэкӏыну, абы думыщӏмэ, уи гьидыр пхуэщӏыну, абы думыщӏмэ, псалъэм и хьэтыркӏэ Арэфэм дей Арэфэм и фардхэр пхуэгъэзэщӏэну. Ауэдэм ӏэмал имыӏэу дэщӏын хуей япэм щыӏа щӏэныгъэлӏхэми иужькӏэ къэкӏуахэри псори ара зытетыр. Армырауэ нэгъуэщӏ гупсысэкӏэ зиӏэ нэхъыбэ щӏэныгъэлӏхэм зэрыжаӏэмкӏэ, ауэдэ цӏыхур езыр мубтэдиӏ, езыр бидгьэ зылэжьхэм хеубыдэ, дэзымыщӏыр. Аращи, ауэдэм дещӏ, ищӏа иужькӏи и нэмэзыр ищӏыжым, мес сахьабэхэр къащти, джумгьэр икӏи мыдрей жэмыхьэт нэмэзыр икӏи ауэдэ цӏыхухэм дащӏу щытауэ икӏи нэмэзыр ящӏыжу щымытауэ, мис ауэдэу къызэрыхэщыр Абдуллах ибн Умар радиаллаху анхума къащти, Аль-Хьэджадж ибн Юсуф Ас-Сакъафи жыхуиӏэм нэмэз дищӏу щыта. Анас радиаллаху анху ауэдэ дыдэу абы нэмэз дищӏу щыта. Аль-Хьэджаджыр фощӏэ, хэтми абы ищӏар икӏи. Ауэдэ дыдэу Абдуллах ибн Масӏуд Аль-Уалид ибн Укъбэ жери мис арат унафэщӏу щыӏэр, ар здэщыӏэмкӏи. А зэманым дэ унафэщӏхэм нэмэзхэр икӏи цӏыхухэм ирагъэщӏу мэжджытми щыӏимаму, нэгъуэщӏыпӏэ деж щыунафэщӏу мис ауэдэт зэрыщытри. Мы Аль-Уалид жыхуиӏэр тӏэкӏу щӏыпӏэ зыгуэрхэм теухуауэ иригъэлейт, тӏэкӏу и щхьэм хуимытыжу мис ауэдэу щытт. Уеблэмэ пщэдджыжь нэмэзыр Зэгуэрым иригъэщӏат джэмыхьэту Ибн Масӏуди и щӏыбагъым къыдэтуи, пщэдджыжь нэмэзыр рэкыгьэтиплӏу яригъэщӏащ. Иужькӏэ зыкъигъазэри ирикъун хьэмэ иджыри тӏэкӏу ныщӏызгъун жиӏащ. Атило Ибн Масӏуд жиӏатыр. Къыщӏэбгъу защӏэу дыбогъэпсэу жиӏащ. Щымыщ къыхэплъхьэу. Мыкӏэ Усман радиаллаху анхум и хъыбарыр жытӏыжа муслъымэнхэм я имамышхуэ, я хъалифэ цӏыхухэм къахыхьу нэмэз яригъэщӏыну ауэдэ ӏэмал имыӏэжу мис ауэдэу щӏаубыдауэ щыта хъэуариджхэм. Езыр къыщӏэкӏтэкъым, къыщӏагъэкӏтэкъым, ауэ мыкӏэ мэжджытым нэмэз щащӏыну хуейтэкъэ цӏыхухэми, абдежым дей абыхэм ящыщ зы увти цӏыхухэм нэмэз яригъэщӏт. Мис абы щыгъуэ еупщӏахэу щыта мыуэдэу мыхьэр мэуври нэмэз цӏыхум ирагъэщӏри, ахэм нэмэз ядэтщӏ хъуну жаӏэу щеупщӏым, цӏыхум нэмэз щищӏым и дей ӏуэхуфӏ илэжьуращ, жиӏэ, абы нэхъ ӏуэхуфӏ абы хуэлэжьыну. Аращи, ӏуэхуфӏ зылэжьым уэри дэуви дэлэжь, жиӏэ. Ауэ нэгъуэщӏ зыгуэр ящӏу щытмэ, мыхъумыщӏэ ялэжьмэ, ядумылэжь, жиӏэ. Гурыӏуэгъуэ ар? Аращи, абы увауэ щытыр ищӏэр ӏуэху дахэ, ӏуэхуфӏщи, уэ ӏуэхуфӏ дэпщӏ, дыбощӏэ абы. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ къапщу щытмэ, цӏыху мис апхуэдэу фасикъ гуэныхьышхуэ зылэжьыр езым и закъуэ уврэ нэмэз ищӏмэ, а и нэмэзыр хъуа жыпӏэрэ, хьэмэрэ ищӏыжын хуейщ, нэгъуэщӏын хуейщ жыпӏэрэ? Езым и щхьэкӏэ и нэмэз ищӏыр хъуӏэ? Мэхъу. Щыхъукӏэ-тӏэ абы дэувми нэмэзыр мэхъу. Ари и щхьэусыгъуэм щыщщ. Ауэ зыщӏыпӏэхэм дей къыщыхощ мис апхуэдэу цӏыху гуэныхькӏэ езыгъэлейхэм нэмэз ядумыщӏмэ нэхъыфӏщ жаӏэу жызыӏа гуэрхэр. Ар къызыхахыр сыт? Ар къызыхахыр нэмэз ауэдэхэм ядумыщӏу щытмэ, мис а яхэлъыр зыхахыну, зыханыну, мис ауэдэ гуэр ауэ уи лэжьыгъэм кърикӏуэну щыщытым и дейра. Ар мис а ан-нахи анил мункар, цӏыхум мыхъумыщӏэ илэжьу щытмэ, ар къэгъэувыӏэн жыхуиӏэм хиубыдэурэ. Мис а уэ уи нэмэз абы дэмыщӏыныр абы щхьэусыгъуэ хуэхъуу щытмэ, къэгъэсэбэп апхуэдэ ӏэмал жиӏэура. Ауэ хуэмыхъуу щыту щытмэ, къагъэсэбэпкъым апхуэдэ ӏэмал. Щытмэ, ар къэбгъэсэбэпу щытмэ, уи нэмэз абы думыщӏу, мобы икӏи зимыхъуэжу щыту щытмэ, уэра хилъафэр? Ара? Уэ ухелъафэ, уэ уи жэмыхьэт нэмэзыр къонэ, уи джумгьэ нэмэзыр къонэ, уи псапэхэм ухоныж. Мор а зытетым тетщ. Аращи, ди имамыр цӏыхуфӏ дыдэ хъухукӏэ джэмыхьэтуи нэмэз дэтщӏынукъым, джумгьэми дыкӏуэнукъым жыпӏэу щытмэ, абы дежьурэ, нтӏэ абы дежьурэ ди диныр, ди диныр и ныкъуэр къэнауэ Алыхьым и пащхьэ дихьэжынкӏэри хъуну. Ибн Таймии нэгъуэщӏ щӏэныгъэлӏышхуэхэми я псалъэм хуэдэу къыхощ. Диным зыгуэр къыщыкӏуам и дей а къэкӏуар зытещӏыхьар, абы фӏы гуэрым унигъэсынра, е ӏей гуэр лъэныкъуэ иригъэзынра, е псори иримыгъэзыфу щытми а мыхъумыщӏэм хигъэщӏынращ, жерикӏэ. Зэуэдурэ щыт къэкӏуа унафэхэр псорикӏэ. Аращи, а уэ пщӏэр, а уэ пщӏэм фӏы къишэрэ, а уэ пщӏэм ӏейр нэхъ мащӏэ ищӏрэ е ӏуихыпэрэ, жаӏэм уегупсысын хуей. Ауэ сытымикӏи зыри ящӏэкъым. Ауэдэ хэткъым диным. Диным ауэдэ къыхуриджэну. Сэ ауэдэм дэсщӏынукъым, хуейми зрехъуэж, хуейми зремыхъуэж, сэ си къалэныр согъэзащӏэ, жыпӏэу щытмэ, ущоуэ, бгъэзащӏэкъым уи къалэн. Уи къалэныр щыбгъэзащӏэр, ауэ абы думыщӏу щытмэ, зихъуэжыну щыщытым и дейра. Ауэ нэхъыбэу цӏыху къызэрыгуэкӏхэм ауэдэ ящӏкӏэ зихъуэж хабзэкъым ауэдэ цӏыху. Цӏыхум зихъуэжын щхьа Езым нэхърэ нэхъыфӏ гуэр, езым нэхърэ нэхъыжь гуэр, езым нэхърэ нэхъыбэ зыщӏэ гуэр, езым нэхърэ нэхъ зыхузэфӏэкӏ гуэр. Мис ахэр къабгъэдэкӏыу щытын хуей. Мыдрейуэ имамым зы еплъыкӏэ гуэр иӏэ, а еплъыкӏэри диным къыхэхыжауэ щыт. Ауэ нэгъуэщӏ еплъыкӏи щыӏэ, ари диным къыхэхыжауэ щыт. Ауэдэм и дей сэ си еплъыкӏэр уи еплъыкӏэм техуэӏыми, сэ уэ сыбдэуву нэмэз бдэсщӏынукъым жиӏэр, ар нэгъуэщӏ. Абы и щапхъэр ара мэзхьэбкӏэ цӏыхухэр щызэтемыхуэм и дей зым адрейм нэмэз дищӏ хъуну жыхуиӏэращи, абы теухуауэ пэж дыдэу тӏэкӏу езыгъэлея щыӏэт. Ар куу ящӏри, уеблэмэ езы Мэккэ дыдэ, хьэрэм дыдэм и кӏуэцӏым и хъуреягъым плӏы михьрабу, модэ нэмэз иувапӏэу, имам иувапӏэу кърагъэувэкӏауэ щыта мэзхьэбиплӏым уеблэмэ нэгъуэщӏ гуэри хэту зэ зы жэмыхьэтым ищӏу, зэ зы жэмыхьэтым ищӏу, зэ зы жэмыхьэтым ищӏу, мис апхуэдэу плӏы-тху ищӏыкӏауэ. Иужькӏэ ахэр псори зэрахъуэкӏыжа. Абу Юсуф имам Абу Хьэнифэ рахьимахуллах нэхъ гъунэгъу дыдэу бгъэдэта а щӏэныгъэлӏыр Харун ар-Рашид жиӏэ хъалифэм и гъусэу хьэж ищӏат. Абы щыгъуэ Харуныр имам Малик еупщӏауэ щыта. Хьиджамэ пщӏымэ, хьиджамэ нэужьым лъы къокӏтэ. Лъы кърашуращи, си андезри абы икъутэрэ, андезыр къэсщтэжын хуей жери къеупщӏат имам Малики, хьэуэ жери къыжриӏа. Абу Юсуф и еплъыкӏэмкӏэ лъы къикӏмэ, андезыр мэкъутэрэ? Арати, абы щхьэ къэмыну дэуври Харуным дищӏауэ щыта нэмэзыр Абу Юсуф. Иужьей еупщӏахэт. Уэ уи имамым андез имыӏыгъыу ауэдэ фӏэщхъуныгъэ, ауэдэ еплъыкӏэ уиӏэу, дауэ нэмэз абы зэрыдэпщӏар? Жарикӏэ Абу Юсуф къеупщӏа. Лӏо жиӏар, Субхьан Аллах, жиӏа, муӏминхэм я унафэщӏым ауэдэ еплъыкӏэ хуиӏэ хъуну, жерикӏи. Абы къригъэкӏыр сыт, унафэщӏымэ псори хуэбдэ хъунущ, жиӏэура? Е унафэщӏымэ нэгъуэщӏ гупсысэ, мыунафэщӏымэ нэгъуэщӏ гупсысэ, ара? Атӏэ, ауэдэ зы упщӏэм теухуауэ еплъыкӏэ зыбжанэ щыщыӏэм и дей, мори зытетыр езым пэжу къелъытэ, уэри узытетыр пэжу къыболъытэри, ауэдэм дей зы ухъун папщӏэ, уэ уи гупсысэкӏэм къытебгъэхуэн хуейуэраӏым, атӏэ езым и гупсысэкӏэкӏэ угупсысэн хуейуэра. Уи япэ итым андез иӏыгъыу езым ауэдэ еплъыкӏэ иӏэ щиӏэкӏэ, нтӏэ, ауэдэу узэрыдекӏуэкӏын хуейр нэгъуэщӏу удекӏуэкӏмэ, зэи цӏыхухэр зэгурыӏуэнукъым. Хьэдисми къокӏуэ абы ещхьу, нэмэз щащӏым и дей, нэмэз щывагъэщӏым и дей, пэжым техуэу щытмэ, езыхэми псапэ къахь, фэри псапэ къывохь, жерикӏи имамхэм теухуауэ. Щыуэу щытмэ, фэ фи псапэр, фи псапэу къонэ, езыхэм я щыуагъэр езым я ӏуэхужщ, езым абыкӏэ жэуап яхьыжынущ, жерикӏи. Мис абы зэхегъэкӏ а зым адрейм дэпщӏын жыхуиӏэ упщӏэр. А хьэдисыр зэхэпха иужькӏэ, уеблэмэ а щыуагъэ ищӏам зыри тегъэщӏапӏэ имыӏэу къапщу щытми икӏи, итӏанэкӏи абы езыра абы теухуауэ жэуап зыхьыжыну. Ауэ абы нэскъым Алыхьым жиӏэу щытмэ ӏуэхур. Абы ещхьщ нэщӏ мазэхэм, нэщӏ мазэ къыщыблэгъам и дей, мазэм и къэунэхукӏэм теухуауэ зым зыр жеӏэ, адрейм нэгъуэщӏу жеӏэ, адрейм нэгъуэщӏу жеӏэ. Махуищ-плӏыкӏэ зэхэкӏым нэщӏ мазэм дызэрихьэну щӏыкӏэ. Дауэдэ ауэдэм дей зэрызэхагъэкӏыр ӏуэху? Ауэдэм дей зэрызэхагъэкӏри имам, имам зэрищӏым хуэдэу пщӏыну хуейуэра, езым дей зэрыпщӏым хуэдэу. Зыгуэркӏэ узытемыхуэхукӏэ имам зырыз ибгъэувыкӏрэ пщӏыуэ щытмэ, дахэ ар. Зы мэжджытым и кӏуэцӏкӏэ мес а нетӏэ зэрыжытӏам хуэдэкъэпсу джэмаатитӏ-щы иувэкӏауэ щыт. Абы зыкӏи къыкӏэрыхукъым а упщӏэр. Апхуэдэ дыдэ нэщӏ мазэм и дей еплъыкӏэ зыбжанэ щыщыӏэм и дей, а зыбжанэми ущытемытыфынум и дей къэнэжыр зы къыхэпхынра, ауэ ар къыхэзыхынур хэт? Ар къыхэзыхынур а динкӏэ унафэ зыбгъэдэлъу, динкӏэ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъу утыкум итыра. طيب. Лӏэныгъэм и къуэш жыхуэсӏа дыдэм дыхуэкӏуа си гугъэ иджы. Нэмэз тещӏэным теухуауэ а тӏэкӏур жытӏэжынщи, зыхуэтщӏыжын ди дэс. Нэмэз дэщӏыну къыдгурыӏуа иджы нэмэз тещӏэну. А тхылъымпӏэ зыкъомрэ пӏыгъыну къыщӏэкӏыну нэмэза. Умыгъэкӏуэд ар. Нэмэз тещӏэным теухуауэ цӏыхуфӏми, цӏыху ӏейми, дунейм ехыжамэ, ӏиман бгъэдэлъамэ, абы нэмэз тыдощӏэ, жэназыншэу къэдгъанэкъым, жеӏэ. Ара лъабжьэу щытыр. Кӏуэ, жэназы нэмэз зытрамыщӏэ гуэрхэри щыӏэ. Хэтщ, псалъэм и хьэтыркӏэ. Хэт зытрамыщӏэ? Зызыукӏыжам тращӏэрэ? А? Е щӏыхуэ зытелъу дунейм ехыжам тращӏэрэ? Нтӏэ, бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам трищӏаӏыми. Нтӏэ, имам ищӏа пщӏэн хуейуэ хэт? Дауэдэу зэрыпщӏын? Нтӏэ, зыукӏыжам теухуауэ езым тримыщӏа щхьэ тефщӏэ, жерити тригъэщӏауэ щыта. Щӏыхуэ зытелъми ар дыдэра. Ауэ щӏыхуэм и ӏуэхур нэхъ тынш ищӏыжауэ щыта иужьым, алейхи сэлату уэсселам, щӏыхуэ ятелъу щытми, сэ унафэщӏу сыщыщыткӏэ, сэ си пщэ къыдохуэ абы я щӏыхуэр, жиӏауэ щыта. Иужькӏэ трищӏэу щыта, алейхи сэлату уэсселам. Мыдрей зыукӏыжам теухуауэ, Ауэдэ дыдэу щапхъэу къагъэлъагъуэу, щапхъэ ящӏу, щӏэныгъэлӏу цӏыху утыкум итхэр, ауэдэхэр абыхэм я жэназым хэмытмэ нэхъыфӏщ жаӏэ ауэдэ цӏыхухэр. Абы ящӏар ягъэдахэ хуэдэу къимыкӏын щхьэкӏэ. Ауэ жэназыншэу къагъанэкъым, жэназыншэу щӏалъхьэкъым иман зыбгъэдэлъхэр. Мыдрейуэ муслъымэн хуэдэу дунейм тетауэ, ауэ уэ езым зыгуэр дыбощӏэ цӏыхум теухуауэ, ар зэрымуслъымэным теухуауэ. Къэхъункӏэ хъун ауэдэу? Мис а Хьузейфэ радиаллаху анхум къыжриӏауэ щытат алейхи сэлату уэсселам, мис мыхэр мыхэр фэрыщӏагъэкӏэ зэрахьэ дин жиӏэу. Абы къыхэкӏкӏэ Умари радиаллаху анху Хьузейфэ и жэназым, зи жэназы хэмыхьам и жэназым хыхьэу щытакъым. Ауэ Хьузейфэ а псоми яжриӏэу щытакъым. Ищӏэ пэтрэ ауэдэ зэрыщыӏэр, итӏанэкӏи фыхэмыхьэ абы и жэназым яжриӏэу щытакъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, абы фитнэшхуэ къикӏынут. Ноби ар дыдэрэ абы щыгъуэ къикӏынумэ, нобэ нэхъ ӏеижу къикӏыну. Абы шэч хэмылъыжу ищӏэ щыта пэтрэ, нобэ шэчышхуэ хэлъу дощӏэ жаӏэу ӏэджи утыкум къихьэну. Мыуэду щытщ, мыуэдэхэр бгъэдэлъщ, нэгъуэщӏ жаӏэу. Е къагурымыӏуауэ жиӏар, ищӏар, е хузэгуэпу зыгуэр и гум хуилъу, мис абы къыхэкӏкӏэ фыхэмыхьэ абы и жэназым нэгъуэщӏ жиӏэу, сэ зыгуэр дызощӏэ, сэ зыгуэр сощӏэ жиӏэу, мис ахэр цӏыхум къригъэкӏуэкӏынкӏэ хъунущ, абы и бжэр зыхуэщӏын хуей. Езыр хуэмейуэ щытмэ, и гур мызагъэу щытмэ, хремыувэ, хэгъэзыхь зыри хэт. Хэлъкъым ӏуэхум. Ауэ нэгъуэщӏым и гъуэгум тетӏысхьэну хуиткъым, къуажэ ӏуэхуи ищӏыну хуиткъым ауэдэ ӏуэхум теухуауэ. Ара? Мыхэр жытӏа дэрс кӏуам, ауэ тӏэкӏу жыдмыӏа гуэрхэри къыхэщауэрэ зэхэтхами сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ, фэри фи псапэ Алыхьым фхуигъэбагъуэ. Саллаллаху уэсэллам аля набийна Мухьэммэд, вальхьэмдулиллахи раббил аламин. Щӏэупщӏэн щыӏэ зыгуэр? Мыстым нэмэз зымыщӏыр муслъымэну жыпӏэу къэралым нэхъыбэу защӏэ. Муслъымэнымрэ муслъымэныр зэрыхэбгъэкӏ нэмэзыращи, нэмэз зымыщӏыр джаур къалъытэуи, е нэхъыбэ щӏэныгъэлӏхэм аращ зытетыжу, ауэдурэ зэхагъэкӏуар зэхыдохыжа дауэ? Мис иджыпсту куэд къыщӏэуэ. Ар къыдгурыӏуэнукъым дэ зэикӏи. Ар къыдгурыӏуэнукъым Сэфар. Ар нэхъыжьхэм илъэс тӏощӏ, илъэс щэщӏ ипэкӏэ упщӏэ зыгуэр фиӏэрэ жытӏэрэ дытӏысу щытмэ. Къурӏэнаджэрэ деуррэ фӏэкӏа упщӏэ зэи яӏэу щытакъым. Иджысту нобэ упщӏэ фиӏэ жытӏамэ, нэмэз зымыщӏым и ӏуэхура, абы нэмэз дэщӏын, абы нэмэз тещӏэн е абы иукӏар, игъэжар пшхын зытын жиӏэра. Аращи, абы и ӏуэхур зэхэкӏынукъым, Сэфар. Дытомыгъэпсэлъыхь абы. Абы зэӏым тӏэуӏым дызэрытепсэлъыхьар, а? Нэхъ зэпкърыхауи дытепсэлъыхьа, нэхъ кӏэщӏуи дытепсэлъыхьа, хьэ къытебгъэзэжрэ абы? Мис а кърахьэкӏхэм уэри яужь иту мыдрей жытӏахэр къефхьэкӏ хъунуӏэ? Зэпкърытха, Сэфар, кӏыхьу дытепсэлъыхьа, тӏэкӏу фриплъэжи, хьэм жиӏэмэ нэхъ зэпкърыхауэ а хьэдис къахьхэми и жэуапри сытырикӏи щыӏэщ, хьэм жиӏэмэ. Абы ещхьу зыгуэр щыӏэ иджыри? Хьэмэрэ зыгуэр ауан дыкъищӏыну жыфӏэу. Уэ дэнэ ущыщ? Нтӏэ щыӏэ къурӏэнаджэ фдежкӏэ? Хъер. ӏэзэм и ӏуэхур зэрыщытыр дауэ? Нэмэз ищӏу ягъэхъыбар хуэдэу, дунейм ехыжамэ, цӏыхуи кӏэлъыкӏуэу ӏэзэщ жауэ. Куэзыр ӏуэху гуэрхэр зэрахуэ, куэзыр едз, мыхьэр къещӏэ, мохьэр ещӏэ, сэбэп мэхъу жаӏэу. Дунейм ехыжам нэмэз ищӏу щытащ жаӏэрэ, кӏэлъыкӏуэрэ имамхэм жэназы тращӏу, абы и ӏуэху дауэ зэрыщытыр? ӏэзэ, псори ӏэзэкъым. ӏэзэхэри ӏэджэуи зыхедз. Иджысту Къурӏэным щыщу мис мыбы къеджэ е хьэдисхэм щыщу дуа гуэр мис мы щыӏэзи къеджэ жыпӏэрэ зыгуэрым хуэптхыу щытмэ, ӏэзэ къыфӏащри йожьэж. Ари щыӏэщ. Езыр епщу, Къурӏэнымкӏэ епщу, суннэм къыхэща дуакӏэ епщу, ауэдэу щыӏэзи, абы икӏи ӏэзэкӏэ щеджэ щыӏэщ. Нэгъуэщӏу диным щымыщ къемызэгъ ширк зыхэт, мис ауэдэхэр хэлъу, ауэди зыщӏэ щыӏэзи, мис ара ӏэзэ дыдэ жыхуаӏэр. Зэщ унагъуэр зэтрикъутэу, цӏыхухэр зэфӏигъэнэжу, Къурӏэным къыхэщар мис ауэдэ ӏэзэхэра. Мис абы нэсу щытмэ, ауэ жаӏа къудей жыдмыӏэу, дэ езым ди унафэ хэдмылъхьэу зэхэгъэкӏын хуейуэ щытщ ар зэрыщыт дыдэр. Уеблэмэ, мис а гъэунэхун жыхуиӏэм теухуауэ узыхуитхэм ящыщ жаӏэ. ӏэзэм и дей укӏуэну ухуиткъым атӏэ, араӏэ? Ауэ ауэдэу укӏуэу бгъэунэхуну ухуитщ жаӏэ. Ауэ зыгъэунэхунур абы хэзыщӏыкӏрэ ар къызыгурыӏуэрэ зэхегъэкӏри, итӏанэ абы теухуауэ мес а зэрызэхэдгъэкӏам ещхьу, мыбы хиубыдэмэ хиубыдэ, мыдрейми хиубыдэмэ хиубыдэ. Мыдрейми хуокӏуэж ар а диным уизыш гуэр цӏыхум илэжьауэ щыту щытмэ, зэрилэжьа къудеймкӏэ икӏрэ хьэмэрэ шэрт гуэрхэр иӏэ, ӏэджи пыщӏащ абы. Мис ахэр абдей къыщыгъэсэбэпын хуей. Цӏыхум щӏэныгъэншагъэм къыхихыу, е зэрымыхъунур ищӏэ пэтрэ итӏани щхьэзыфӏэфӏагъэм къыхихыу, ищӏэнкӏэри хъуну ӏэджи. Мис ахэр тӏэкӏу зэхэкӏауэ щытын хуей. Имамхэм я ӏуэхури ӏуэхушхуэщ дэ. Дэ ди ӏуэхур нэхъ тыншщ. Дэ дыхуеймэ дыхыхьэм, дыхуеймэ дыхохьэ. Ауэ имамыр мис апхуэдэу дунейм ехыжа къуажэ дэс щӏэслъхьэнукъым, жиӏэри иувыкӏыу щытмэ, ар и кӏэм нигъэсыфыну имам дапщэ диӏэ, абы теухуауэ къыдэувыни, къыдэзыӏыгъыни дауэдиз диӏэ. Ар ӏуэху джэгукъым, ди имамхэр иджысту абы хуэхьэзыру щыткъым. А зыхуэхьэзыр ягъэзэщӏарэт, а зыхуэмыхьэзырхэм едмыгъэувэлӏауэ. Аращи, нэхъыфӏым Алыхьым дыхуишэ. Алхьэмдулиллахи раббил аламин.